Dzina langa ndine Emmanuel Mpalume, pano ndimakhala ku Balaka. Chiyambi choti ine ndi olowe satanike sidachokera kwa bambo anga. Ndinali mwana udalilika kwa bambo anga, ndipo anandiwuza kuti ndiphe mayi anga pofuna kukhwimira chuma kuti asibale anga zadalira ineyo. Nditakana anandipangira chiwembu kuti andiphe. Mwamwayi Mulungu anandipulumutsa ndi pamene ndidathawa kwa bambo anga, ndinamba kuyenda ulendo wapasi kuchokera pa Mangosutanofu kupita ku Lilongwe kumwe kunali kwa gogo anga. Nditayenda mtunda wapasi kuchokera pa Mangosutanofu kufika pa Balaka, ndidabwera ndi chisankho choti ndimike magalimoto andithandize ma transport, koma adandikana chifukwa ndinalibe even wantambala. Ndiyeno tafika pa Chingeni, mwamwayi ndi mwatsoka ndi matero, ndi pamene ndidaona galimoto ya mtundu wa Land Cruiser DX sidaimitsi, inandidutsa 200 meters, idakayima, inabwera reverse kudzangotsitsa glasi muno wake ucho kumangoyang'anizana kwa 20 minutes, kenako anangondikodola kukwera galimoto. Kuyankhana koyamba tinayankhana padedza. Tafika padedza anangonena kuti zopazo mwavala sizoyenera kuti ungakwere galimoto yanga ino. Choncho anandigulira suit ya black top and down, bwana chanali atavala suit yofira top and down. Tayankhana choncho andigulira zovala zija, tinakayankhana kachiwiri mu Lilongwe mu roundabout ya Likuni. Titangowomboka Lilongwe bridge chama pa 8 madzulo anandiwuza kuti usavutike ukagona ku nyumba. Kenako tinalowa mu area 3 ku nyumba kwake. Nditafika ku nyumba kwake, ndidabwitsira choyamba bwana uja ndine inali first time kuonana naye, koma anayitanitsa banja lake lonse kunena kuti mayi mwana ucha ndipo munena ucha ndi uyu. Kuyambira lero uzimpatsa ule kungomunyoza mwana ameneyo, banja ndine lilisatha udzapita kwano panda kena kalikonse. Kenako anake mumpatse ule muyu. Kenako anati phwanga kwa ine nutsopano pakhomo afika khala omasuka. Ine nangoti ambuye zikomo nkutheka kunena kuti mwina Mulungu andipatsa makolo ena, kapena nalinso ndi mapulani one kuti kukacha kumawa ndipitise ulendo kwa gogo anga. Anandionetsa chipinda chogona alendo nditagona. Kumawa kutacha kunapezeka kuti nakasamba bafa namwati anandiwuza kuti phwanga bwera kuno. Waona magalimoto sankhepo galimoto modzi usiyendera. Tinamuza pepani bwana simatha kuyendetsa galimoto. Kuli magalimoto osachepera 15, 1993 osachepera 15. Zitachitika zimenezo anandiyitanitsa driver kumuwuza kuti awa kuyambira lero ndi bwana ako uzayendetsa pena paliponse pomwe iye akufuna. Bwana uja ankandipatsa ndalama daily 400,000, koma nthawi imene ili ndalama. Ndino ndalama zimenezi akamakupatsani amati mutani nazo? Ndizinjoya monga mwana wapakhomo ana mabwana. Ine ndalama zija ndimangopita nazo kubala kumabamwera mowa ndazimayi panjira zinthu zosakhala bwino monga ana mabwana. Ndinakhala naye for 6 months osandifunsa komwe ndimachokera ndi komwe ndimapita. Mwezi wa number 6 anandiwuza kuti phwanga ukaona azibale yako. Iye anandipatsa galimoto ina nthawi imene ndikuyendetsa ndekha, anandipangitsa driving license passport ndikayendetsa ndekha. Driver uja ndidamusiya. Anandipatsa ndalama osachepera 1.5 million 1994. Ndinanyamuka ulendo kunchinji kwa gogo anga. Ndamayamba kundilamula nakafika ku Zambia kusaka. Kumapwando okhaokha panalibe cholongosoka chomwe ndimapanga ndimuwa basi. Zisangalalo basi. Kandrama kacha kakupita kumapeto nditakhalako mwezi bwana uja zandimbira foni. Mphwanga ndakuona kuti ndrama yakuthera. Ubwerere komwe uliko ufike pa mchinji pa Andrews Motel, mwana wanga akunyamuka adzakupatsa ndrama ina. Sinamutumizira uthenga wina lonse, sinamuimbire foni, sinamudziwitse, koma yekha munjira zakezo chifukwa ine sindimadziwa chomwe chimachitika. Koma iye amadziwa, amandiona monse ndikuyendera, amandiona. Ndipo mpaka anatumizadi mwana wake wamkazi tinakapezana pa Andrews Motel, anandibweretsa ndalama yokwana 1.3 million. Bwana ameneyu anali ndi ana angati, komanso tsikana amene mwana wake wamkazi amene ananitumiza kuti abwere akupatseni 1.3 million zinake nani ndani? Sinakena anali ndi ana 7, akazi 4, amuna 3. Ndipo anali mwana wake woyambirira mbanja limeneli. Ndiponso ndi membala mpaka napano wa Brotherhood International of the World Satanism. Anandipatsa ndalama ya anabwerera ndiwoyera wamkulu thupi siwantali siwamfupi ali pa banja koma losakhazikika la makontrakt omwewa malinga ndi ntchito yomwe amagwira. Target yayo kuti akakhala ndi mamuna 6 months 8 months mamuna amene akuyenera amwalire basi apezenso mamuna wina. Kutanthauza kuti azibamba amene amankwatira nsikana ameneyo mpaka pano akumamwalira? Ambiri akumamwalira. Natangopita kumeneko ndikhoza kukusani area ina yake mu Lilongwemo. Maerias amenewo ndangapo. Maerias ndi akuluakulu odziwika koma kodi manyumbawo mulazimayi okhaokha alibe azimuna. Area 47, area 3, area 10, area 14, area 18 ndikomwe kuli zinthu zimenezi. Azimayi ochuluka makamaka area 47 sector kuli azimayi amenewa. Kuti mamuna samamwelengera.
4 to 6 months banja kena kwa mupe cholinga lamulo la ku department kapena la ku satanism ili ndi lamulo lake amatha kuapha live acha kuapha matsenga cholinge waje ali ndi zinthu zomwe iwo amafuna suli munthu chamango mupha yayi amafuna mbo ziwalo zake kapena maspems yake kapena magazi ake kapena chiwindi chake kapena research ake zinthu zimezo zimakhala nawo atangopititsa kubungweko amakalandira nyota kapena promotion momwe zimakhalira nde every 4 months to 6 months amayena kuti aphe mamuna basi koma asawerengera ndoti pamene kuphaula ndikuti ambali ndosanena ochuluka palotenga mpeni chida chinecho chomwe ali nacho pafupi kudula khosi amadula khosi nkukhazikapo kena kuti umachotsa zomwe amafuna amang'amba munthu cha pamimba apapo kung'amba kulowetsa mpeni ndikututsa zonse za mmimba ndikuzibwetsa poyera kenako azidula zomwe akuzifunanso kodi ndi chiwindi kodi ndi mtima kapena ndi ndulu azizilekanitsa malo osiyanasiyana ndi cholinga zitamapita kujangu zikakhale kuti zapangidwa kale zasankhidwa chilichonse chili pacha yokha atangodula chotsono chikhale mfridge kuli mafriji osiyanasiyana omwe amagwiritsa ntchito ndi amayika mafriji muja zikafika zili za fresh zinthu zimenezi ndi zomwe anthu amene akuyamba kumene kapena kulumbira amapatsanso zina kuti azidya nalumbira namwa magazi nadya ziwalo zake zimakhangate zimenezo kupha kwa munthu umakhala kuti apeza munthu wina amene wali department number 1 apita department number 2 akampatsa zimene zingati kulumbira sungalumbire kusatalizi mu department number 2 popanda kudya ziwalo zimenezo ndiyeno akazoti asibambo amene awapha marubi yawo nangati mwafotokoza kuti amachotsa mwina za mimba achotsa mwina ziwalo achotsa mwina chani thupi lotsalirali amapita nalo kuti thupi lotsalirali ndipate imene amadya koma amatsanga masteki awo achina katumba chani minofuicha amakhala kuti akuyidya mnyumba mwawo chifukwa department number 1 number 2 simalolera kudya kawiri pa khomo zakudya amaene azidya ziwalo ndi magazi ndiye zimafupa zotsalazi izi ndi zomwe amapangiranso mwina china maniclesi ndolo zibangiri pena kuzigawa sikumene kuzigaya zipali machina ugaya zimezi kukhala phulutsa lokaloka ndi lomwe ino azimayi maziphodera komanso ndi zomwe zina amapangira china mesh wivi zinthu zimenezo zimachokera kuziwanda kapena kuchithupi ngati chimenechi cholinga kutsutsana ndi chifuniro cha Mulungu azimayi amene wawa azibambo amenewa amawapeza bwanji amawapeza kuti funso labwino limenelo ndipo ndikuyankheninso mombeka bwino azimayi amenewa amapeza azibambowa mosavuta mwa simple pena umphawi si zinthu chomwe chimachitika ndi chonena kuti ena amakhala kuti awatenga anthu osauka kale amene amagwira ntchito zapakhomo magadi ophika anthu amenewa pang'ono ndi pang'ono amanyengerera panagwenawo mchikondi ndikuwasiyitsa izi ntchito zija nkukhala bambo a nyumba awadyetse bwino afike ponanala kapena kuti iwowo afikapo pa bwana amasiya chuma chawo chonse akudziwa chomwe akupanga akafikapo 6 months 8 months ndi pamene munthu chamamupha amamuuza live akulu eti kuuzeni mwadya ndalama zonsezi komatu lero kwatha ndimapanga zonsezi kuti thupi lioneke bwino iniyo lero ndi nsembe njira zile zomwe amatsatira ali ndi kompyuta yomwe iwo amafufuza padzanja yotsegula intaneti padzanja la manzerevu padzanja penipenipo umatha kuona munthu amene ali olimba mtima ndakampeza kuti mamuno akhoza kundipindulira amayesetsa kupanga njira munthu ucho kuti ambweretse poyera alumikizane naye mwina amatha kukapezana naye pa shopu mwina amatha kupezana naye malo osiyanasiyana kenako yewu chamayesetsa kupanga zinthu kumpatsa chidwi mamuno ucha akhale bize ndi mkazi ucha yochita kupangilidwa kenako mkazi amachita kuti uyu munthu uja ndi amene achimwene tabwerani muli ndi chidwi pa ine uchifunika ndi chani mmadziwa ife azibambo ndiopusa titangoona mzimayi basi kuti mwakuti hayi zikuonetsa ngati ndagwananu mchikondi ndi mmavutika chani mmakhala kuti muli ndi banja hayi ine ndilibe koma ndine osauka mukuoneka ati usadandaule tiye kunyumba kwathu tikatani tikakambirani drink yomwe akakupatse kumeye kuti ikaoneka ngati minerals juice mudzoti juice imene yomwe akupatsayo ndiyokusintha iweyo kuti china chilichonse chomwe aziyankhula mkazi uja chikhale chomveka uzingochivomekeza ndiyo utangokupatsa kumwa basi akukola pamenepo madzi eneniwa madzi tilekezera amene timatunga patapuwa kaena panjigo ena pachisime kuti asatanikisagwisa ntchito madzi amafuna zokumwa zofewa zokhazokhazi magazi maspems koma iwo utamaona kakhofi kabwino utamaona akupangira kankaka kabwino
pomwe iwo angozisandutsa kuti iwo ziona ngati zimezi koma ali magazi ayikamo tiziwanda tawoto kuti iwe chomwe atakuza usingofomera. Tipeke chitsanzo chabwino mafoni awo atachiwa amene timakondawa mafoni atachi chomwe chimapangitsa kuti muzingokankha kapena muzingo mmachidziwa ndi mastems ndi magazi pali system yaikulu amakutsegula. Okay, Baraka ili bwanji amationa anthu ambalaka amene alibe chikhulupiriro ndi amene ali ndi chikhulupiriro chifukwa cholinga cha satanism imafuna anthu achikhulupiriro yasokoneze. Mayi paye kama kwanisa ulenga mpende kumucheka pakhosi mbamboyo kapena pamakasa anthu amene amamuthandizira. Mayi amakhala yekha asimayi ndi anthu olimba mtima chomwe chimachitika apa amakhati waisipanga kayi process kuti munthuyu ndi mupha bwanji mutsiko omwe amufuna kumupha amampatsa drink yomuchotsa mphamvu mamuna uja amakhala alibe mphamvu ina iliyonse amangovomekeza china chonse bambo takhala apa tufati kudwera khosi achabwino akazi anga ndimakukondani tadwera khosiyo kuli bwino ndife chifukwa cha inu kutenga mpeni kumadu saphuphaso ifo ululu wonse amakhala amuchotsa kale ndipo amamuphera munthuyo amakhala yekha chifukwa planiyo amakhala wayikonza even 6 months yamaphedwa munthuyo even ngakhale kugonana kumene mamuna anga ndakusowa bwera tipange banja kuno iwe basi akazi wanga ndimusangalatse waumira poti pomwepo siru magic pali njia zambiri zomwe amamuphera koma mpeni umakhala pafupi mphoto zomwe amapatsidwa pamenepo ndi kukwezedwa udindo ngati anali level 1 akuyena afike level 2 ngati anali level 2 akuyena afike level 3 madibadime komanso kumakhala kuakweza kwa ziwanda ine napatsidwa ziwanda 45 pa ziwanda 45 pomwe chiwanda china chiyonse chimakhala ndi chiwanda 20 it's about ziwanda 900 ndi zomwe ine zimagwira nazo ntchito ndili bungwe limeneli ndiye kumakhala kuti akuwapatsa promotion ya ziwanda azigwira ntchito mosavuta asitenga masemuzi mosavuta asitenga magazi mosavuta magazi awatenga bwanji anakupangira ni meshi wivi mkazi unayesamina ndi meshi wivi kugundana naye kupatsa naye muno wachanza kuhagana naye wakutenga ndi painti imodzi ya magazi painti imodzi ya maspenzo through magic koma inosadziwa ndi chifukwa chake pali malamulo onena kuti mkazi akamanga meshi asathe madzi mutu mwake kuopa kuti asokoneza system yakumidima mukafuse akamanga meshi amati chani tsiku lomasula koma ineyo ndapepukidwa mutu mufundu wapepukidwa chifukwa chani wanatenga na seza zikatundu zolemetsa wazitumiza watula chapo ndilo tipitirize bwana ameneyo watumiza mwana wake kunena kuti abwere adzakupatseni ndrama yaho sikanayo andipatsa ndrama iye anabwerera wamulilongwe ine ulendo ku Zambia kukapitiriza mapwando anga ndabwera ku Lilongwe anadzandilandira bwinobwino mwezi wa namba 11 pamene andiuza mpanga ndakuona kuti ndiolimba mtima kodi uli wokonzeka kuti uthandizane ne business ndikujoina mpingo wanga namuza kuti momwe ndikukhalira palibe vuto ndikuyenda kujoina basi mwezi wa namba 12 1994 kuchiyambi cha moyo wanga woipa onyasa chidachitika ndi chani panali pa 27 December anandiuza kuti panga tsiku lijala kwana loti ukajoine business yanga yoti ukajoine mpingo wanga komatu uchechi kwanga chimapita 9:30 madzulo 9:30 yakwana tidalowa mu area 3 momwemo pafupi ndi house pali nyumba ina yake apo yosakhala bwino mu area 3 tinalowa kumeneko tidalowa ndinadabwa chitseko chitatsegulidwa kupeza kuti londa ndi bwanayo masaini omwe akupatsana ndeka ntuma zinabwera atatseka gate inapeza kuti gamuri jaimayoka tinapeza kuti tili ngati mchikepe tikutsika nthaka nkumaisiya kuti tikulowa pasi tinayenda mtunda 10 to 15 ukafika pasi tidatsika galimoto udapeza kuti kuli kuholo chachikulu tidalowa muholo tidalowa muholo udapeza kuti anandika kutsogolo komwe kunali ngati abusa kenako anandikhazikwa mpando wa black kunali kudya ndi kumwerera kunali madona ndazi mabwana kumene kucha nthawi yolandira lendo itakwana ntingati mipingo yonse imachitira adayimira ndi bwana amene ndimakhala yeyo ndipo anafotokoza pakati pathu pano mwaona mulendo akuoneka wachipere koma ndampanga interview kwa chaka cha mtundu ndipo ndiwovomerezeka kujoina bungwe lathu lino lomwe limatchedwa Brotherhood International of the World Satanism ndipo ali olandiridwa nthawi imene uyatangwankha zimenezi amene anali 1994 amene anandilumbitsa ine nati kodi inunso mapezeka kuno mumtima mmenemo ndangwachivomekeza chifukwa ngakhale ndikani nditulukira kuti sindikudziwa ndilokonzeka tidayima kutsogolo ine ndakhala pakati wina analiphunzitsa ananditenga panja ti Dr. ndimakhala naye muholo mmenemo mavalidwe awo maonekedwe awo zimaoneka motani mavalidwe ake anali apamwamba kunali kuvala zodula koma zimaonetsa kuti anthu ali ndi ndalama
Kwanoma anafata ndwa za black ena zofira ndi suit yawo pure black pure red izi ndizo vala zawo tokwa ntawo kuna anthu ochuluka bwanji more than 1000 nthawi imeneyo holo inalili kumalowa anthu 1000 akulu mitu yokha oyenda pansi kumeneku analibe akataniko aliyese pa galimoto yake osati tu galimoto koma chigalimoto oyenda pansi kunalibe wapanjinga moto kunalibe ochita bwino khoka nthawi yolumbira nakhala pakati ine pakati kunabwera azimayi atatu ochena bwino atatenga matambula awo agolide anatipatsa titatsegulamo munapeza kuti muli magazi anthu afresh tidamwa munapeza kuti mmene mucha muli ziwalo zobisika za anthu tidadya zamuna kapena azimayi zonse mix zamuna za azimayi zobisika chichiwa chomveka bwino maliseche ndiye mmatafuna kwambiri ndiponso zimakoma panalibenso chita mwina koma ndilamulo titamaliza anakandikhazika pa mpando ofira mwina tsiku limeneyo munadya zivalo zingati zobisika za anthu maseti 15 7 azibambo 8 azimayi tikati seti thupi lonse la mzibambo zonsezo ndizomwe zinadyedwa ndachoka pamene anatikhazika pa mpando ofira nditawugwira unapeza kuti unatulutsa madraw munapeza kuti muli mpeni iwi inabwerera chidachilika ndi chani anandiuza kuti chimweni mwaona mipeni imeneyo tufa muyigwiritse ntchito kuti anthuwa adziwe kuti ndinolimba mtima muyendere holoyi mkazi amene akusangatsani kukhosi kwanu mubwere naye kufante kuno mukafika naye kuno mugonane naye live tikuona mukamaliza kugonana naye mumuphe kwa mudu wa khosi ndi mudu wa bere kenako mulenge mpeni winawo mundule thupi yake lobisika muyambe kudya kenako ife tibwera pambuyo panu kuti munthu amene adye ndipo izi zidachitikadi nditangopanga izi holonse inakhala white ndinachotsedwa pa mpando ofira kukatsalidwa pa red carpet ndakakhala pamene paja ndinayezedwa magazi anga panezedwa magazi anga ndi a negative ndinachotsedwa magazi a negative kulilu la apostate ndichotsedwa madzi anthekwi ndikuyikidwa zimafinya ndikuyikidwa maspring 6 mwendo wa manzere awiri amanja awiri kumanja aku imodzimodzi nditsegulira intaneti pa dzanja la manserepa ndili pa red carpet paja andipanga izi ndi pamene anandiuza kuti ampalume mwakula sindinunso oyenera kukhala ndi munthu musankhe area imodzi muno mulilongwe tikakumangeni manyumba ndinasankha area 47 sector 4 nthawi imeneyo kuli kutchire manyumba oyambirira kumene chanali yanga ndinakamangidwa manyumba awiri ndindigwira china chilichonse ndilapatsidwa magalimoto 5 kenako nambogwira ntchito wanga 1995 yomwe nambogwira ntchito satanism 1996 naona na president wa dziko lonse lapansi amene ali mkazi ali kuti ameneyo ali mu India Ocean ndi chiwanda chimenecho ndi chomwe chinandipatsa ine ziwanda 900 izo ndimagwira ntchito zosiyanasiyana ndagwirapo ntchito ku satanism mu 10 years from 1995 to 2005 kupha anthu kuchititsa ngozi kutenga magazi kugwetsa zitumiki kupereka ziwanda zoti anthu ali mu chalichi kumapatsa ziwanda zoti asamamvere mtumiki uthenga usamamveke ntchito mwa zina zomwe ndimagwira ndi zimenezo ndagwiramo for 10 years ndapezamo katundu ochuluka nthawi imeneyo magalimoto 94 ndalama 999 trillion ndi manyumba 42 amene zonsezi zili mulilongwe panali kulimbana ine nane kuti katundu wanga ndifa ndiwoche maiko azipembedzo mabungwe adane kuti iya katunduyu ndiofunikira agawire kwa anthu osowa koma ineyo ndi momwe ndinaliphunzira baibulo ndaona kuti nzosayenerera akuyenera kutentchedwa mwina katundu ameneyo timafata dziwa kunena kuti mapezedwe a ndalama zimangira katundu ameneyo ngasiku Sataniki timamva kuti anthu ambiri akawa Sataniki amalemera timafata dziwa kunena kuti mwina malemeredwe yake ndalama munthu mongozindika munadzadzaza nyumba kapena ndalamazo mwina zili matumba ndalama kuti munthu upezeke nazo Sataniki zimapezeka motani okay chabwino ukachititsa ngozi umandiya mamiliyoni allowance ukudikira salary ya pamwezi akutuma ntchito apakupatsa chimalawance koma malawance amakhala ochulukirapo mwachitsanzo tidachititsa ngozi yapali nthipe mabokosi ake anagwani mali mpingo wa Muthalika azimaya ngozi meja tidachititsa osati ndili m'Malawi muno ndinachoka m'Malawi muno pita ku dziko la Kuwait kukwera ndege 4 kuko kachititsa ngozi imeneyi pobwera kuno nakhala ndiyo 150 trillion cash kwa akaunti kwanga kulowa ndiye mukagwira ntchito mukakhulupirika kulimba mtima kwanu pamene pambuya ndalama zimene mwina salary ineyo mwe Sataniki amakupira ndalama zingati ane ndikalandira 1.5 million ili ndalama koma malawance amaposa chani
chifukwa tsiku lililonse ndimakhala kuti ndikulandira allowance more than 5 million malinga ni ntchito yomwe amandiuza kuti tufuna 100 liters ampalume even 4 hours koma ine ndimagwira even 1 hour 100 liters ndaitani ndaipesa. Sabo ndero mukuti kusalani kumeneko munapeza kwa chuma tipapata dziwa kuti mwana ndi chuma chochuluka bwanji chimene munachipesa kumeneko mu 10 years chuma chomwe ndachipesa kumeneko magalimoto 94 owoneka ndi maso nyumba 42 zomwe zimmayera zimuliyongwemu ndi ndalama zokwana 999 trillion kuti ngakhale munthu atatipatsa funso kuti tiye ndikaoneni zinthuzo ndikamuoneni koma from 2005 to now katundu eseyi nasiya kumugwiritsa ntchito ndimathokoza mulungu anandidalitsa ndi ntchito ina zomwe panopo ndikuzigwiritsa ntchito. mwina nyumba zimenezi komanso galimoto zimenezi mulilongwemu zili madera ati komanso padake panopa mukukhala ndani komanso magalimoto amenewa panopa akutani? Magalimoto amene angokhala zinthu zizi ku area 47 area 3 ndi area 9 kuli manyumba nthawi imeneyoyo yoyambirira pamene ndinamudziwa Yesu ndinabonera mu mpingo wa Katolika ndabana ndilanditsa Yesu. Chinachitika ndi chani? Akatoliki anapeza kabungwe ka anthu opemphera zipembedzo zosiyanasiyana kuti zinthu zija aziziyang'anira still mpaka pano bungwe limeneli ndiomwe likuyang'anira koma ndi lauzimu pali anthu amene akuyang'anira zinthuzo. Magalimoto sakuyenda anakhazikika manyumba akuluakulu sakuyekhalidwamo chifukwa manyumbamo muli masystem akusatanism koma magalimoto aso ali ma areas awiri anangopangidwa paki. Mbuyo mumuna kambakonera kuti muzabwera muzakuza Malawi mukadzakonzeka kuti katundu amene muchitene motani padakali pano zakatundu amene zili pati? Chifukwa chake ndabwera poyera pano kunena kuti zakatundu uja chifukwa panali amayiko mabungwe maini Joza analowererapo kunena kuti kaperanso nditero kuti ndimafunsa nzeru kuti ndipange bwanji. Chosangalatsa ndikunena pano molimba mtima kuti andivomekeza kuti ndikhoza kuotcha katundu ameneyo ndipo pano ndikutsimikizani mtundu wonse wa Malawi konse komwe mukundimva kuti katundu wanga uja ndiotcha pa 15 November this year. Koma papa ndakhanga ndatalikitsa chifukwa chonena kuti pali madongoso andikuena ndipeze malo okhazikika pali madongoso ena kuti pauzamadzachitika mwambo umenewu pasadzapangidwa ataki asatanizimu asadzapeze kwa advantage popindulapo. Ndi chifukwa chake ndabwera poyera mtingati ndinafotokozera ndizabweranso poyera panopo ndikusakasaka komwe kuli ground labwino kuti kukhoza kukwana magalimoto 94 kuti kukhoza kukwana kukauchazi ndalama zimenezi. Ndiye panopo ndipakalitiliki ndikupemphaso kwa anthu ofuna kwabwino kuti ngati kuli bwalo kwawo andiyimbire foni ndikaliwone kuti mwambo umenewo ukachitikire kumeneko. Ndi chifukwa chake lero lino ndabweranso pano pa air. Tilekezonera kuti mwina mwawo katundu ameneyi mwina kasabatala mawa kamwezi wa mawa asaniki mwayi umene angapezepo ndotani? Mwayi omwe angaupeze amene pamwambo paja pasapita ambiri opanda chikhulupiriro amene aja akutakopedwa akajoyina satanism kapena atagwiritsidwa ntchito koma before tsikuli ndifuna bwalovu padzachitike mapemphero mwezi wa mtunthu pakachitike mapemphero olimba kusala ndi kupanga zinthu zosiyanasiyana zomwe Mulungu amafuna then kutsiku lomwe lomaliza mapemphero padzauchidwa katundu ameneyo. Chomwe tifuna kukonzekera ndi chimene komanso ndionetsetse makwaya amene akayimbe pamenepo azitumika amene akafike pamenepa amene adzatenge gawo akhaledi okhulupirika mushoona chifukwa azitumika ambiri pano sindikunena mtumiki mmodzi koma ndingopeka chitsanzo mwa azitumiki 100 ndazitumiki seta amene amatumika Mulungu mushoona ena onsewo ndakumidima ndiye ndifuna ndipeza azitumiki koma sindikufuna azitumiki otchuka ndifuna azitumiki amene ngakhale dziko silimadziwa akatsogolere mwambo wangawo chifukwa kuti ndikatenge kufera mtumiki kuti wakuti ndiwonongetsa mwambo umenewo chifukwa ndikufuna ukulu wa Mulungu udzawunikire. Wina aliyense kaya ndi mwana kaya ndi wankulu mzimayi mzibambo adzapezeke akaonere maso ndi maso matelevision akakhala pamenepo ino zitolankhani mukakhale pamenepo ndimaopa amene anandipatsa ine moyo amene akundipangitsa kuti ndiyankhule zimenezi amene anandidziwitsa zinsinsi zobisika kuti ndizibweretse poyera amene ali Mulungu. Ndipo ndimanena kuti satanizimu singandiphe ine chifukwa chani amene ali mwa ine akunditsogolera ndiopambana china chilichonse. Pano manetwork azimayi over matrausa ominula ndi amene ali mmenemu akupanga control ndikufuna zimene zijazo zikaphwasuke pasapezeke ndi network imodzi yomwe idzagwira ntchito. Ndinafotokozapo mbuyomo kuti ndinayambitsapo mipingo yomwe panopo ikugwira ntchito ndi mipingo iyi ndayiyambitseni anthu amapita kukapemphera koma sadziwa kuti cholinga chake ndi chani.
ndi nthambi za kusatanisima. Ndiye ndikufuna zonsezi zithere limodzi. Makamera amene itamayenda 100 meters kapena 100 kilometers mbali zonse galimoto imakhala ikutenga zinthu, magazi, maspemusi ndi zina zoterozo. Ndikufuna zinthu zimenezo ziwonongeke. Muli chimakamera tosiyana-siyana. Ndiye ndikufuna zinthu zimenezozo zithere limodzi. Ndi chifukwa chake ndikufuna kuti pakhale ndithu kukhazikika kulowa m'magawo auzimu okhazikika bwino. Anthu angamadziwe bwanji magalimoto ne aziti magalimoto akulusa pa awanda akusataniki si magalimoto eneni. Anthu angadziwe bwanji? Ndizosavuta titamaona magalimoto ochulukawa ndi mabokosi. Ndiye ngati nomufuna kupanga kuti imudziwe kuti ndi bokosi, musanabwere galimoto mumamba mwendo wanjani kukwera galimoto wamanja. Siyani muyambe mwendo wamanzere. Ngati ili bokosi galimoto chikugani shock ikukankhani. Ikakukankhani bwerani mbuyo mastepe atatu. Muyime attention pamenepo. Muliona galimoto ija yasanduka bokosi. Pompopo wina aliyense aziona ali pamenepoyo. Anthu amene akwera mmenemo amakhala agonerana ngati mayikira mtembo mbokosi. Chiudu cha pamwe chimatseguka. Mukafuna kuibwezeretsa kaipondenso ni mwendo wanu wamanzere ibwirira galimoto ija. Njia iyi ndiyo khayo mungazoti galimoto iyi ndiyakubidima kapena yayi. Musiyamba kukwera ndi mwendo wanu wamanzere. Mwakamba aponera kuti makhala mukugwetsa mtumiki wa Mulungu. Timafati zionera kuti mufike ponera kuti mtumiki wa Mulungu mangwetsa. Mmatani? Nkhani yabwino, funso labwino. Choyambira timamuona mtumikiyo zofoka zake. Tikampeza zofoka zake, kodali ndidyera ndi ndalama, timampatsa ndalama zochuluka, ndi anthu azimayi amene ali kubungweku azikampatsa zochuluka ndalama zija. Kenako agwenawo mchiwonde azimayi aja ubale wa chibwezi ukhalepo. Pamenepo tipambe timagwetsera. Amakonda kuledzera, amakonda bodza, timafufuza chomwe iye amachikonda. Tikaona kuti walimba timayesa njira zosiyana-siyana, koma pala zitumikena amene amatumikira muchiona satheka komanso sochulukira. Kuyesa njira iyi ndiyi zosatheka. Chabo ndeno mwina njira zina zachiwiri zimene mmati mukayesa koyamba kuona kuti zinatheke, njira zachiwiri zimene mmayesazi ndi zizi. Kubwera kupita kwa chachi yawo ija kukhala ngati iwe Msamariya ufuna wapangire chitukuko pachali chipaja. Cholinga tanguvomera ndalama zomwe zisokoneza china chilichonse pawapeza kuti kapita malo ena amakana. Mukaone machachi ena amakana kuthandizidwa. Amanena kuti ife tipanga tokha pano. Imakhala kuti mtumiki uja wauzidwa ndi Mulungu kuti ndalama zimenezo nzolakwika afuna akugwetse iweyo usalole. Njira zina mwa izo zimenezozo. Kocha katundu wawo kwa zimenezi tanthauzo lake ndilotsimikiza kwa ineyo kupereka umboni kuti katundu wa kumidima alibe tsogolo, ndizopanda ntchito. Ena tisakakamile Amalawi tisakakamile kukhala ndi chuma. Pomwe chumacho ndichotsala tsiku lomwe tikumwalira. Tikhale ndi ntchito, Mulungu adzaona zintchito zathu za mumtima osati zoonekera. Ndine mbusa wa Come to Jesus International Ministry. Ndiye manambala anga amene ndikugwiritsa ntchito panopo ndi awa: 082 07 2 2 5 3.